iradiyo yacu ya sepebu imwe ubutumwa bw'amahoro muhora muyumva yego nibashike hano nabone nibaje bapima bariko barabapimisha ivyuma aha mu kanya muza mwumva iki gikorane kiri ku iradiyo ya uva ubutumwa bw'amahoro none nawe murabakaze yego kandi kirane natwe imisi yose. Kuri uno wa 14/0 umwaka 2024 radio ubutumwa bw'amahoro yaragendeye ishengero rya Pantekote ryo mu Maramvya risanzwe riri mu ntara ya Kayanza aho ryari rifise ibikorwa bidasanzwe vyo kurangiza umwaka w'ishengero no gutangura uwundi ububwiriza butandukanye bw'iyo misiyoni bukaba bwari bwakoraniye hamwe ndetse n'amakorale atandukanye. Pasteur Niyungeko Silas ava mw'ishengero rya Pantekote ry'Ikiremba mu gice ca Gitega Inyakarambo ari kumwe n'abandi bapasteri bakorana ngaho nyene Inyakarambo bakaba bari batumiwe kwigisha muri ico gikorane. Nayo Pasteur Ndayiragije Etade akorera mu gihugu ca Canada na Pasteur Nahayo Sebastien akorera mu shengero rya Pantekote ry'Ibujumbura nabo bari bagendanye bakaba bari bitabiriye ivyo birwa vyo kuri uno w'Imana. Abarongoye intwaro nabo nyene bari baje kuri uyu w'Imana muri ivyo bikorwa uhereye kuri buramatari w'intara ya Kayanza n'abarongoye amakomine atandukanye agize iyo ntara ya Kayanza. Inyuma y'ivyo bikorwa vyo kuri uyu w'Imana umwungere wa mbere w'ishengero rya Pantekote ryo mu Maramvya Reverend Pasteur Banigwa Jacques akaba yaraganiriye radio ubutumwa bw'amahoro ibitari bike bijanye n'integuro y'ico gikorane. Reka ndabaha ikaze muri kumwe na Jewe Celestin Harizo nayo kuri kamera akaba ariyo Gatama Lowe hamwe na Nduwimana Enoki. Nkuko mubibona sindije nkaba ndi kumwe n'umutumire reka ndamuha ikaze ashobore kuramutsa abakunzi bacu ndetse yidondore turabaye ikaze mutumire. Yego nagomba bwa mbere ho kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo ndabipfuriza amahoro y'Imana. Hanyuma nkuko basabye ko no kwidondora nsanzwe nitwa Banigwa Jacques wandi umwungere wa mbere ishengero rya Pantekote rya Maramvya. Ego. Ntara ya Kayanza. Ego cyane mwungere turabona neza na neza mu ntango z'indwi ya mbere itangura umwaka mwari mufise igikorane mbega coba cyari icy'imisi ngahe mutubwire n'intumbero y'ico gikorane mwari mufise. Ego nkuko bisanzwe iyo umwaka urangiye tugiye gutangura uwundi ishengero rya maritegekanya igikorane kugira ngo twegerane dusubize amaso inyuma turabe uko Imana yagiye ibana natwe hanyuma turonke umwanya wo gushimira Imana hamwe. Nyamukuru igikorane kiba gifise intumbero yo gushima Imana ku bikorwa yakoranye natwe mu mwaka uburangiye no kwiragiza Imana mu mwaka mushasha tuba tugiye gutangura. Ni nayo ntumbero twari dufise rero muri iki gikorane twari dufise guhera kuwa gatanu nyuma ya saa sita kugeza uyu munsi kuwa Mungu ariho tugisozereye. Mwungere turavye kuvyo mwari mwagize nk'integuro koko n'ivyaye ibintu mushobora kuba mushimira ko Imana vyakoretse muri bino bikorwa byose mwari mufise. Ikintu gikuru na cane ku ruhande rw'iwanje nama nkunda gushimira Imana niyo umwaka uheze Imana yarazigamye ishengero rikaguma mu mahoro ibikorwa by'Imana bigakoreka rikaguma rizigamwe n'Imana tukarangiza hirya no hino twumva gusa umugisha Imana yagiraho ishengero ata bintu by'ibibi by'ingorane ingorane ntizibura mugabo ikintu gitose kaje amahoro y'ishengero ishengero rikaja mu ruhagarara niki aho rero Imana
ituzigamye tukabona umwaka uraheze dushima Imana cyane, tubona ko ari igikorwa gihambaye Imana yakoze cyo kuzigama ishengero. Ico hakuru hakonje dushira imbere, hanyuma tukaronka n'umwanya wo gusengera umwaka tugiye gutangura, kugira ngo nahone Imana izoshikare kutuzigama no kutugirira neza. Intumbero nyamukuri bariyo ni intumbero yo gushima Imana ku bikorwa biba byakoretse, ko Imana iba yabanye n'ishengero. Yego. Radio ubutumwa bw'Amahoro ya Sepebu ishyirahamwe ry'abashingiro mu Burundi ya Pantekote yarabagendeye. Ho mbega mwavyakiriye gute? Hari ico mwumva mubwira iradiyo? Yego turakenguruka cane kuko ni radio y'amashengero. Murabizi ko amashengero yose agize Sepebu ko ari 15 yagize uruhara ruhambaye wo gushinga iyi radio. Iradiyo rero nk'uko mubivuze ni radio ivuga ubutumwa, ifasha abavuga butumwa kuvuga ubutumwa. Hari aho twege tudashika n'ijwi, ariko iradiyo yoyo ikarihashikana. Ni imwe rero mu nzira zo gukwiza ubutumwa bwiza. Aho rero turanezerwa natwe mudusanze ku kivi, tumenya ko igikorwa twakoze kiriko kiragenda neza, kiriko kiratera imbere. Yego. Mwongere reka tubashimire cyane ukuntu mwatwakiriye, n'ubu twizere ko n'ikindi gihe tubagendeye nabo nyine muzo twakira ngo tubone no munsi mwabikoze. Murakoze cyane. Ego mu kurangiza mwongere muba mufise akajambo kari ku mutima canke ijambo muvuga muti shobora gushikiriza abakunzi ba radio ubutumwa bw'Amahoro, hariyo abari mu Burundi mu ntara ndetse zitandukanye hamwe n'abari hanze y'igihugu, turabaye ikaze mu gusozera mwongere. Ego jewe nk'umuvuga butumwa, icifuzo ciwanje nuko ubutumwa bwiza bushika kure naho ntashika, kuko intumbero nyamukuru nuko imitima y'abantu ikizwa. None rero iyi radio nayo y'ubutumwa bw'Amahoro ni kimwe mu bikoresho bidushikiraho aho tutoshika. Nifuza rero yuko abayumva nabo bomenya ko ari umuvuga butumwa nabo bashikiriye abasanze aho bari, bakakira ijambo ry'Imana riciye kuri iyi radio, bikabaha gukizwa, bikabaha guhinduka mu mitima, kuko niyo ntumbero y'ijambo ry'Imana no guhindura umuntu umutima, ukaba umutima wemerwa n'Imana kandi wakira Imana. Yego. Bakunzi mwakoze kubana natwe naho ubutaha. Imana ibahe